Pernah lihat ikan yang bisa terbang? Kenalin, ini dia ikan torani, salah satu ikan paling unik di Laut Indonesia. Dengan sirip dadanya yang lebar seperti sayap, torani bisa melompat keluar dari air dan meluncur di udara hingga puluhan meter. Aksi ini bukan buat gaya-gayaan, tapi cara cerdasnya untuk kabur dari predator di laut. Ikan torani banyak hidup di perairan tropis Indonesia bagian timur, dan sering muncul saat senja ketika ombak mulai tenang. Selain dikenal karena kemampuannya yang luar biasa, torani juga punya peran penting bagi ekosistem dan nelayan lokal sebagai sumber pangan. Unik, gesit, dan penuh kejutan, ikan torani membuktikan kalau Laut Indonesia menyimpan keajaiban yang luar biasa.